Cando mandang guru di hari panen saraso hujan tuang den disungkui camen katonan bule banyak saginya janji dibueng ada apa-apa nih ka orang lain entahlah mengalah denai di sisi akan kamade ay denai nan indah abadayo ragam alasan dia pambatenyo oi adi lai den tau yo nan tasire kamade ay tau jo eri yang kato sapan tau jo bayang dia kato putu usaha basile kato kade naiko elonan bana kamu kokan de adonan labih bapunya bangkonyo denai dia adia sisiakan usaha basile kato kade naiko elonan bana kamu kokan de adonan labih bapunyo mangkonyo denai adia sia-siakan dilahi lamanya toan jogato katong di batin kok den paturui kane ay hati den ibong butuh hijab kadenai ule banyak buang cinta badang dan lapu ada oi kain salai lah jabi pulo entahlah mengalah denai di sisi akan kamade ay denai nan indah abadayo ragam alasan dia pambatenyo oi adi
ko elonan bana kamu kokan de adona labih bapunyo bakonyo de nai dia adia sisiakan usaha masih lekato kadenai ko elonan bana kamu kokan de adona labih bapunyo makonyo de nai adia sia-sia kadang